dagit ang aso ta. Pasalsalida iti kalsada. Isuda kitin ti may lislisyan. Sa pa'y rabiin. Nay, si Kamer gayam Ruben. Tunalaki din no asino dayjay. Okay ka lang. Da kayo gayam, tataalan. Ay, talaga perwisyo na kita nga aso ti Karuba. Uwan nga rod. Nay, kapitpitak kan. Kabailam ti tumakdag. Tanusan ka umawag ak iti tanaw. Saan tata? Kabailak mo ta. Sigurado ka? Uwan, di tak pakadanagan. Kabailak. Ay, masaktisi ka. I-report mo na ita na pasamak iti barangay hall tapno maksunan. Sana si katinay kanal ditaw eh. Ay, sa payawan ni Nora dita balay na. Sigurado nga agsa pangagawid maninday jay. At akon bakit? Pasensya ka no itaklang. Naan ano ka, Ruben? Kapitpitak ka, mat. At dapay sugat iti rupam. Kasano ko yun? Naidiretso ak iti kanal. Saan ka di ako nam nga expert ka nga agmotor? Kasano ang nagdiritso ka iti kanal ako nam? Nagigiman nga aso ni Manang Nora. Naimbaglagan. Tada ni tataalan akaruba at timulong kanya. Na, tapabasulang pa ilaang ti aso ni Manang Nora? Una takilat at imara iti sintro ti kalsada. Namin, ano nga ibaga agalutan da? Unay mo dagitan. Ha? Ay, una yun ti kasta. Saan laanam na minsan ang napasamak ti kastoy. Tanudad duma, uray nakamuturak. Kamatendak dagiti asaw. Italaan na karaw ti donor ko. Kastoy nga minti napasamak. Ala, agpalis ka nga rudan. Tagasak dagita sugat mo lakay. Anya ti masapol mo, Jessica? Ay, kuwa nga min manang. Ibagamon, takas makita mo. Busy ah. Mabalin ka de, nga igalot mo pa ilaang dagiti aso manang. Ay nawaw. Anwan na kaaya dagiti asaw. Dumanon damat ngamin iti kalsada manang. Nadisgrasya pa ikitian nila kay ko idirabi takalat ka no ati maray ti asom iti sentro ti kalsada. Amangan mo't no nakainom ti asawam. Katagar aramid lang iti istorya. Ay saan manang? Saan anakainom nila kay ko idirabi Imposible mo't at ay bagbagan. Naglawad ya kalsada. Maaksidente kitain. Nakamotor lang ma. Anya? Pakibagamkin nila kay mo ah. Ano mabalin? Kat di na pagpupudutan dagiti asok. Nalipatan nyo kaday ako marik ni Kapitana. Mabalin kay nga ireklamo iti kastang aramidan nyo. Anya ay, nakasaritam ni Manang Nora. Wen, Igalot naman siguro ang dagiti aso na. day tangarod ti parikot lakay. Saan na apat yun ana disgrasya ka? Anya? Jakman amo iti day dya tao lakay. Pinagbalin na moten nga extension ti paraangan da ti kalsada. Naku nanapay ako mari na kano ni Kapitana. Kanya kumano kumari na. Adda ni tataalan amang panagnet apod no ti bagbagak. Ayun ngagpaiso. Siyak man ti mapan iti ayan na. Siyak pa'y lang ti pagbalinan na nga ulbod. Ay, agi na nakapaikit di. Mapanak pa'y iti ayan na ita. Tapno makita na ti perwisyo nga impay dagiti bulos nga aso na. Kitaan ti perwisyo nga impay dagiti bulos nga aso manang. Ay nawaw. Anya kumatiam mo dagiti asok di tangay. Ni, apay di ka makawawat. Kilat at imaray dagiti asom iti sentro ti kalsada. Idi rabi alim mabasak. Ay pangasim Ruben ah. Di mo pagpupudutan dagiti asok. Saan laanam na minsan ang napasamak ti kastoy. Tanong da duma. Uray na kamotor da tao. Kamaten dagiti asom. Kas na kunak itayon. Di mo pagpupudutan dagiti asok. No na-aksidente ka. Ay katbasol mo matin ah. Apay ngamin adi kagan anad. Na, tapag balinam samat nga extension ti arubayan mo ti kalsada. Idi pa'y nga ibagbagak ano mabalin kat igalot yo ti aso yaw. Yung matangkin kayo. Adda ka di ebidensyam amang panik na. Ada giti asok ti makagapon no apay ana aksidente ka, ha? Adda ni tataalan, ta iso tinang tulong kanyak idirabi Ni tataalan, ha? May samot day taalakay. Padam anak reklamo.
Masigurado ang nagtulag kayo. Nangig ko tinagsaritaan nyo ka ni Robin itay, Nora. Kahit anya ko maitatata. Pudno matibagbaga na. Nakita ka na ikanal idirabi Kasano ko maapat check te bagbagayo? Kat saan ko mat anak kita? Kasano makitam ka awang kamo di tabalay mo idirabi Ay basta, sa anak basta mamati iti sa ulaang. Ay nawaw. Ay masyan ka kumamot ka dagiti padam atao ama perperwisyaw. Gapo ka dagiti bulos nga asom. Apay ngamin aya pagpupudutan nyo ti asok, tata. Kastala akadayo nun. Nakarikreklamo kayo launay. Igalot mo dagiti asom tapno awan riray. Awan ti madangran no igalot mo. Awan pa'y mapirwisyaw. Apay, urayam ka di nga damatay sa kagnakam Kumusta ti sugat nila kay mo nga, Jessica? Ininot mo tan nga agimbag, tata. Ay nasayaan. Kingkay ka agreklamo ngagpaiso ka ni Kapitana. Urayan nyo amalpas ti si Minarda. Ay, day tangarod, tata. Di mi maaramid ti agreklamo. Takumari mat ngamin ni Manang Nora ni Kapitana. Manya kumagay no kumari na. Amangan numasayang lang ti bannog ken oras mi. Numapan kami. Kat saan mat lang amaksyonan. Padasan nyo lang ti mapanta na rigat no di kay agtagtagaray. Awan at ti mapasamak no kasta. Kasano nga rod no saan nga aksyonan ni Kapitana, tata. Sapay saan kami mat asikat dito'y lugar tayo. Ay no di na aksyonan idiretso yo di munisipyaw. Ada akmat nga witness nga do tinapirwisyo dagiti bulos nga aso ni Nora. Karubak amismaw. Iso ang makitkitak ti mapaspasamak. Panagkunak, gusto tinaybaga ni Tata Alan, Ruben. Noong ay saan nga aksyonan ni Kapitana? Close friend ka nung nga ni Manang Nora. Padasan talata Saan ta sikat dito'y barangay tayo? Ngam, adamat siguro karbangan ta nga agreklamo no maagrabyado da tao lakay. Kahit mapan ka di barangay hall. Mapantaan, alpasan ti seminar da Kapitana. Si Kalatan. Mapantadwa. Tapno makita ni Kapitana dagiti sugat mo. Ah. Naimbaglaangan taday talaang ti sugat nasagrap mo lakay. Narigat mo't ngamin ti makisarita ka ni Manang Nora. Umayak man, kumarik a Kapitana. Sumurag ka, Marinora. Agyaman naklaunay, mare. Anya ti aramidam dito'y barangay hall. Adda ka di masapul mo? Awan mo't mare. Kaya't ko lang ang arbisitaan ti Kapitana ako, mare. Nabayag mo't ngamin idi na udi ang nagsarita ta. Amumot a busy-busy da tao, mare. Anya nga tinakasupot ngay ni gamam. Ay wun, gimata nga ititinapay nga ikapit. Ay nawaw. Sakto, amare. Kaipapapudot ko laang ti kape. Mayat mo't gayam ti timing ko nga imay, mare. Ninsamot Manang Nora ti kasarsarita ni Kapitana bakay. Wan nga rod lakay. Wrong timing ta. Nairanamot nga adda dito'y barangay hall ti tao nga ireklamo ta kumalakay. Kasano nga rutan daytan? Agawin ta kadipay. Ay uwanan alakay. Agsublitan to iti sabaling aldaw. Naglaing mat at talaga dayta Nora. Narikna na siguro nga umay ta agreklamo. Agdan to aldaw dayta a tao. Agawit ta nga rudan. Saan tamot lang ang makapagreklamo no adda dayta a tao. Sigurado a kontraan na amin ti ibagata. Agori ka. Adamo dagiti kakagawad ni Kapitana dito barangay hall. Anya nga ta, no isulot ti pangibaganta iti parikot ta. Adda dagiti kagawad. Ngam no makita na ta ni Manang Nora nga imay, sigurado nga adumanan ti sa una. Nay, nagsugli kayo mga dagaws.
Una, mano na pang kay nagreklamo ka ni Kapitana. Nagpatingga kami iti entrance ti barangay hall, tata. Ay nawaw. Apay. Adda nga ni Manang Nora iti barangay hall, tata. Ah, eh, nukasta, ijay gayam tinapanan na. Wen, tata. Ay, amo na siguro ang mapangkaigreklamaw. Iso nga inununaan na kayaw. Ay, di naman nin inggalot dagiti aso na, tata. Agkaiwarada man iti kalsada. Kanya ko man-expectaren tayo ngay. Sa bali ti style, dahi ta karuba. Jak amaw ngam, ay na, feeling ka nga tuwan magsasaw. Kunamlan asinaw. Naturad takumari na kanukit nga rod ni Kapitana, tata. Nakitang alimabas ni Kapitana iti paraangan tayo itay lakay. Iwan na tagalas sa isain. Saan ba't mabalin ang maturog iti barangay hall? Mapanaklaangin iti balay na tay jaya kun nga agreklamo. Katakan ka ano kayat mo timapan? Nasaysaya at matlaang tapno maibagak ti kayat ko nga ibagalakay. Ala, ingka nga ro din. No siya, agbati ak tagluto ak. O sige, agsubli ak tumatla adagos lakay. Oh, agtugaw ka pa, Jessica. Ay, agyaman naklaunay, Kapitana. Anya nga minantay ko nam agagaram, ading ko? Adda kumakayat ko nga ireklamo, Kapitana. Asino? Di kumarim, Kapitana. Ne, asino ako mari? Ni Manang Nora. Apay, anya akalukwan mananti inaramid na, ading ko? Idi pa'y nga ibagbagami, nga igalot na nagiti aso na. Nga magpatangken mo't. Na disgrasya pa'y kat din nila kay ko ay di na minsan arabi eh. Nagdiritso iti kanal. Anya? Naimbaglangan atasan anak karo ti donor anasagrap na, Kapitana. Ti ko na ni Mari Nora kanyak, ingalot na kanumot dagiti aso na. Ay saan mo't, Kapitana? Pinagbalin na nga extension ti arubayan na ti kalsada, Kapitana. Pasensya kayon. Nabayag mo't ngaminan as sa anak-anak na pan iti ayanda, iso ajak amwa kas tagaya. Kumusta ba kay? Nakasaritam ni Kapitana. Wen lakay. Anyat ko na ngay. Tulungan na ta kano lakay. Ay nawaw. Mayat ano kasta? Ay hajak man ekspektara na kas jeti ibagana kanyak lakay. May salati kayat asawon day ta. Patas, di pa nagserbi ni Kapitana. Wen nga rod lakay. Saan nga amin nga opisyal katkas kini Kapitana. Nakunana pa'y amabalin nga ipabayad na kanimanang Nora dagiti nagastos ta. Ipakita ta kanulaang ti resibo. Kaano kanong nagsasarita tayo ngay? Inton umay a biyernes, taadda naka-schedule a meeting na inton bigat. Adda akmanen, Mari Adelfa. Innal daw samot nga umay ka dito'y barangay hall, Mari Nora. Wala, tawan mo kida duma pakakumkumikumak, Mari. Ay na, pasensya ka, ngam ada meeting ko, inton madamdama. Saan ko amasango, ti makiinistoryaken ka? Kasta ka di. Wan gayam, may ni Jessica ije balay iti rabi eh. Apay ka nyo, anya timbaganakan ka. Inreklamo na ka, Mare. Anya, iti anya agapo. Na disgrasya nila kay na, gapukin ka. Gapu ka dagiti bulos nga asom. Tikunam kanya kat inggalot mo, ngam saan mo't gaya, Mare. Ay ikuha, Mari. Tinasaya at umay kanto intun biyernes ta pagsasaritaan tayo dagiti rumbang abayadam. Anya. Narabyon ka mat, Mari Adelfa. Ay nawaw, makapakigtot ka mo't, Mari Nora. Anya ter aramidam dito'y balay katrabien. Di lang mabalin, amaala itinasaya at asaritaan ti reklamo da kanyak, Mari. Inggalot kumutin dagiti aso. Ay na Mare, nasken nga agsasarita tayo intun Lunes. Nakitak ti sugat iti rupa ni Ruben. Kat saan mo't piman amabalin abali wala ak ti reklamo da. Sa maysa, amangan no ibagada paburan ka, gaputa kumari ka. Kasla saan tamad nga agkumari no kastalaang, Adelfa. Saan mo't piman abasta-basta ti perwisyo an aramidan dagiti aso, Mare.
No ingalot mo kumangamen, di saan ko maana pasamak ti kastoy. Idi pa'y asang kaibagami nga igalot tayo dagiti aso tayo, tapno saan adumanon iti kalsada. Unay kan, sayang lang ti banog ko anang tutulong kan ka, iti pa nagkakampanya. Iti kasta pa nagsasaom, kasla saan ako mari ti pangibilbilangam kanya. Ar-arami daklaang noan niya ti maiparbang Marinora. Awan ti kumakumari kanyak no maipapan iti kakastoy abanag. Pasensya ka na. Ay, nawaw! Asong kat igalot mo, tapno ti pada matao kat saan ang maperwisyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Madlaw mo ka di dyan nag-delivery ti landok ang darat di takaroba? Ewan pare. Nakita nga ro di namin sa dalimbaba sa kaya. Anya nga naman ang ti patakder ni Tata Ponsyo. Pagsasalitaan na may stall alundol siya kano ti ipatakder na. Kasta ka di? Ay gano sayada. Addan to itasitan, ti pagpalundrian no bilang lang. Ewan pare. Nanglunan no matutodo. Nagligat ti agpamagat ti bado nga eh. Barang man no agayab to ni Tata Ponsyo no agkasapulan ni ti trabado. Tani, awan mo tan ti pakitang dana. Wen kumare, isumat tinangag ko apag sasaritaan da. Ay kat nasaya at no agpatakder mat ni Tata Ponsyo iti laundry shop. Wen nga rod mare, no data nga ada anak na, dakkel ti maitulong na dayta. Ay wen nang runa kanyak nga awan washing machine na. Ay, makabanog ti aglaba. Agpadata ako mare, iso husto laang tinapanunot ni Tata Punsyong agpatakder iti laundry shop na. Da kayo magayam, Tata Ponsyo. Wen, salud-suling ka ko ba? No nawaya ka italawas. Ha? Wan Tata, awan mo ti pakitang tangdana kita. Kasta ka day. Amangan no kayat mo itong magtrabaho iti patpatakder ko alundri siya. Kurang nga may dagiti trabahador ka. Kapampanaw niya may nga inayaba. Mayatak, Tata. Umay ka nga ron inton bigat. Tapno adda kadwa ni Ambong. Uray saan kan nga agbalong. Tadama ni Marcy nga agluto iti pangal daw. Wan Tata, umayak nga umay. Agyaman akton niyo. Anya, mapan ka makitang dan ijayan ni Tata Ponsyo inton biga? Wan bakit? Imay nga minita eh. Naku na kurang ka no ti trabado na. Ay kat nasaya at ano kasta? Wan nga ron. Nang maglangan, tasyak tinayaban na. Saan anilando? Ay kat saysaya atom ati panagtrabaho mo kenkwana. Tapno agbayag ka. Saan man ang aparparaw pa o trabaho? Ngayon bakit? Saan mo't Saan mo't nga ibagbagam dita? Inton kwan, agsasadot kan tumanan, kalpasan ti manunga aldaw. Si kakit di mo baka. Aggagatak itan kung naktungoy. Puutom da ita. Ay, makabanog ka talaga tagtrabaho. Kasta talaga to niyo. Makabanog ka talaga. Nangruna ita. Tanagbar ti panawon. Nga ro, Tata. Ala, ang ginanakay bailan. Kabayatan ti panangururat tayo itimakan nga iyag ni Marce. Gayam. Asino marsida ita, Tata? Ha? Ketika na ka ni Bakakwa. Awang pa ngamin trabaho na ijay lugar da. Iso nga inayaban mi pala dito. Kasta ya? Inaimbagla a para luto. Kinumaanusan na dito yang sunto tag trabaho ijay Lundre. Kasta ka di, Tata? Nagganas kayo, no kasta? Ay, nawaw! Ala mga
Nagyaman ako na Mercy. Awan ang yaman na. Ano sa nyo laang day talutok Ang mga nukurang ti asin na. Nukurang, adamot ti patis. Gusto lang ang ating balasa. Nagnanam nga rod. Ha? Wen, isa masigurado nga do ti kanig. Nang runa ket sikati nagluto. Anya? Amo mga pare, at dati balasang di balay tatapon siya. Ah, kay, man ano kayo ada balasang ije? Ay nawaw, nagpintas ka. Promise. Anya? Uray ang rog agkatay tunggal makikita niyo. Nagsiksya talaga. Nagsiksya balasa. Sakit, nagnanampay ti pa nagluluto na. Ah, Iso nga minti para luto iti kanin mi agtrabaho. sika talaga pare. Ang mga nalipata mga dasawam, ken anak mo, ipalagip ko lang ang matit di Si kaki di mo't pare. Saan ko mga isuka ni Gina na bilang lang? Ngayon ang lang. Ay nawaw. Anya? Kung pare, inayon ko man tayo dyan balasa. Nagpintas na talaga. Mapukaw ti banog ko. No iso ti makikita. Ne, itaman pa yan, nasapa ka nagriing lakay. Ha? Parbangon pa lang, agsagsagana ka matin. Si kaki di mo bakit? Awan ti dakis na masabak ag sagana. Nasabak lahat. Kaputo dyan mo tin makaturo. Nakakapiyak pa din na. Nakaskas daw, maday ta kinagagat mo si Katunyo. Imbaga ang magking kang aggagitakitan. San aya? Tapno man awan ti may bagbagam kanya. Anya? Iti kasta, uray kas kasano. Uray sadot ti amin asadot iti panagkitkitam kanya. At dalat tamot maapisit mo nga aramidot Anya? Kat, kayat mo asawan. Mapan ka ni Jayan ti pagtrab-trabahuan yaw. Katuan Mos pangtual ko naman yaw. Ay nawaw. Lagsapa ka matunton niya. Tata, nasabak man. Tawan mo ilang aramidot iti balay. Kasta ka di. Di ka madanakan tata. Diyak mo't panayunan ti tangdanggoy ti may sahal daw. Numan mo ti ko, isulatan Nagaskas daw sakit dito kinasing pa mo ita. Ni tata mo Saan mo Nakabaygan. Tata, nagsapa ka nagpaburak iti danumitay. Nagkapiak, sakpay ng imayak dito Kasta ka di. Ay ka ala ano ko na mga agtrabaho kan. Tata, no worries. Okat, kumusta ngay mo, pakitrab-trabahuan nila kay mo? Nalpas ka din? Diyak man ang mumari. Ganda ni siguro malpaso na. Ay kat, nasaya at ngarod ano kas tamare. Nakunakday taa, takanayon mo't amasapa ni Tunyo ang mapanagtrabaho. Ha? Masapa ang mapan, kan maladaw ng agawid. Agub overtime ka no? Kasta? Naimbag ano mabaybayadan ti overtime na, tapno adamot ganas na mare. Panagkunakot saan. Tulong na kano kanita tapunsyo. Tapno daras malpas ti laundry shop nga ipapaaramid na. Sa bagay matkit di Ang nakaskas daaw man ti kinasingpet ti asawam. Ah? Saan nga minakas dya idikat? Ay, uray siyak mare. Mas daawak mo't iti kinagagat na ita. Kat sigod mo't asadot. Bareng mapanunot nan ti agbalew ti jas kaya lalaki. Apay, mabayag pa jar aramidan niyo lakay. Saan mo't bakit? Mabitla na dyan. Siguro, wala ang alawas kit malpas mo tan. Kasta aya? Kan ako naman nila kay Ponsyo. Ang mabalinda kanon nga agupirit itabulan. Nagsayatan ngay no kasta lakay. Mabalinto nga rudan ti mangipan iti labada. Ay ka wala. Uray sakton ti mangipan bakit? Ah? Di ka ka di mas dawa kasta. Ay, nakakaskas daw mat nga main, ta saan ka mat asigod akasta kagagat lakay. Ay na, di lamat-madlaw mo bakit? Di ka kaagyaman ta nagagatak ita. Nakadak lang dito balay nga agul-uldag ng malmalam at damay bagam. Ita nga gagagatak at dalat na. Anya nga talaga bakit?
Ala, wunen. Wunen, tunyo. Nang logi mat gaya man jalon dolisap ni tatapon siya pare. Kung pare, iti pa namin sa nalawasan ng rugi oh. Nagkana siya nga eh. Kahit mabalinan at mapan nagpalaba. Ha? Numasadot ka mangipan iti labam. Ipagamlaan ka niya ka. Siya kunti mangipan. Sa bali man rin dahil nga galaw mo pare. Sa bali man rin. Anya sa bali man pare mo. Ipagbaklaan mo tipot na. Gapulain ta datatsak si Ije. Ay. Subsubra man rin dito kinagagit mo na. Anya? Ay na pare. Ibagbaga ko kaya ka. Ipagpakauna ko. Ita ka na ano ti babalo. Siya kapela ang timbagustuhan. Siya ka anakan ti asawa ni tatapon siya. Ay nawaw. Tagari pare. Ngakan. Abangan no damakang nagkit nakapabay. Ada asawa kin anak mo niya. Agalapap kapay lang iti balasang bet. Hay nako. Salbag ka. O niya. May saganam ka din, dagiti malabaan bakit? Katwan itay pa yan ay sagana. Kasta ka din. Mala, ipan ko nga rudan. Anya, ipanmon ko namkat nagsapapay laang. Sigurado asaan pa yan naglukat ti laundry shop ni Tata Poncio. Naglukatan. Anya? Kung saan pa yan naglukat, siya akong timang ilukat. Ay nawa. Mala, inka man laangan. Makarengreng ka dito'y balay. Naimbaga bigat mo, ading balasa. Ay, ading mersey ko na kuma. Ha? Kastamat kan ka? Uncle Tonyo? Angkay, kisi kaki, di mo. Pinalakay na mutan. Angkal mutan, tawag mo kanina. Ha? Siguro, siyakti umula customer mo itanga umay agpalaba niya. Wan, Uncle. Nita, angkal man eh. Manong ko na mutan ang. 30 pa lang titawang ko. Si kaki, di mating man. Kasta ka di? Ay na, pasensya kan manong. Kunak ngamin no agtawan ka iti 40. Kanya, Iba din nga roday ta ipalaba, manong. Subliam ton inton malam. nagyaman ako na huwag gaya. Adala ako makayat ko sa rudsudan. Anya day ta? At ka din, kayan ayat mo, aling. Ha? Noawan pa ang mga mabaling ko taga-apply dito yung laundry shop yaw. Este kwa, ken ka, kunak kuma. Anya? Anya, kasta timbaga daya atun nyo ka. Wan, Uncle. Ay ti awan ng bayin alalaki. Wan na rod. Amok mat nga da asawa na. Ngamno apay akasit ibagbaga na. Una yan ito nyo. Ipakpaka naman ang ugali na. Ibaga na pay. At 30 lang kano titawon na. Anya, ay tawalan bayinan. 30 nga, kahit no 40 na na lalaki. Ay, adalang nga rin asawa na. Saan pa'y amapnak man? Ay. So, maila kundi ka gay. Tagayam, adad di kayat na asawan. Makita laday jay. Makangag nito nyo. Inpan mo matanda iti malabaan saan aya? Un bakit? Ngam ipan ko man ang nagiti bedsheet. Nga. Anya, saan ba ta narugit dagita? Nadalos dayta ta naidulin. Kaya kung arog nga ipalaba bakit apo. Tapno na bang lumot ang usaran ang. Anya, Di ka matanagan bakit. San asi ka tagbayan? Sakti makam mo. anya? Nalalala. Ditakan. Tamapan ko itulod da ito ijalong Richard. Ala, inka nga rudan. Ha? Si kamanan, Tonyo. Uwan tata. Umaya ka man ng agpalaba oh. May kakanumot itay biga. Adda impalaba. Apos sa bali man detan. Sa bali tata. Kaya mun sa asikan ti ipisok ko di tamasin a paglablabaan . Ni. Apay ngayon tata.
Di ka man aging dadamag si Katonyo. Kaya mun sa patay abak day tabanga-bangam, ha? Ha? Iso mailagayam apakitang gilas ka manipot iti inayabang ka nagtrabaho dito. Kan aging kaitaan ng rugin day to laundry shop. Gayam, sir-sir patam teka anakan ni bakit. Itatamit, saan mo't adakis ti makarik na itayatrik? Manipod ngamin nakitak ni Angel of No Mercy. Nakarik na iti ayat, adyak maawatan tata. Ay natunyo, saan nga ayat dayta? Ibagbangakon, kinakwam la dayta. Salbag ka. At talangaro din asawam, ngam kastagid din tar aramidam. Anya? Agasim man, dai umay mo aminin ang mabalin ang malabaan nga uray na dalos pay laang. Makitam laang ni Marcy. Una yun dayta. Intungkon, si ka na talaga ti ipisok ko dito masin. Kaya mo, tap numalabaan ka man. Namuringan dayta tsuram. Awanan ka itibain, mangibabain ka nga asawa! Anay ko, bakit? Apay, tinungpala malutanan niya. Isumat lagayam, agagat mo amin, agagat. Numay papan iti panang itulod mo iti laundry shop ni Tata Puncho. Tagayam, panggap mo nga arman, dya balasang agbambantay. Bakit? Di kalaagbahin iti aramid mo. Ay na, siyak ti mababain kada Tata Puncho, nang runa iti asawa na. Ang hula, hindi siya bakit unay Anya ka nga, bakit? angaw! Alay, Agasam man, tauray na dalos akawas kas kada bedsheet. Mapan mo ipalaba, gapula ang itiday dya abalasang. Uy, no! Ela, kaya gusto mo din na bakit? Anay ko nagsakit na pingping ko na. Promise, bakit? Saan ko yun ulitin? Salbagkit ni tikas nga aramid mo. Kundi laundry ka, nga madamat gayang balasang ang makagapo. Ala, pumanaw ka dito isang wanak, tamang ano jak makontrol ti ungat ko kan ka. Ay, no, runawag tarubam. Anya? Ay, nawaw! Agtrabaho kan agagat para iti pamilya. Saan ket nga agagat tapno makakita laeng iti chicks. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.